Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ti kɔn kɛ breaking news mi bi kɔn liŋ ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ rual mi ci tuɔɔk banɛ video dɛ guic kɛɛl bi kɔn kulɛ wä rɛy rual kɛ mɔ naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn canɛ jɛ guic kɛɛl ɛn video mɛ bi kɔn mɛn thin bi kɔn kulɛ nɛn wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ gua̱th mɛ wanɛ thin. Rual ɛn cia nɛn gua̱a̱th mɔ. Ɛn rual ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ɛ jɛ, ɛ jɛn bɛ go̱r nɔ bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl, ko ɛ rual mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ, rual mɔ tuɔɔk rɛy wec kä Juba kä embassy duŋ Sudan, Sudan embassy. Ca la do̱ nɛnɛ. Fighting has broken out between the Sudanese and South Sudan police at the embassy of Sudan in Juba. The cause of the fight is the demand for traveling document by over 1,000 Sudanese nationals, which the embassy failed to provide. This has sparked the outrage of physical fight, which has led to many injuries of diplomat and police, which aghast the security in the embassy of Sudan in Juba. La ni ti cop kɛ ki̱th kɛn cakɛ pin ɔ kam kɛ ŋa̱n ni kiɛn, ce̱tkɛ travel document ni kiɛn. So nɔmɔ jɛn dan no̱ŋ rual rɛy wecin wi̱n mi, jɛn dan ca ku lat gua̱a̱th mɛ kiɛ jɛn dan cia video de cia jɛ nɛn, wa ti ni ti ci tekɛ buɔt duno cikɛ buɔt ti wee lo̱ŋ. Kɛn ni ti kɔn tin dɔ̱ŋ rual kɛ South Sudanese police kɛnɛ ni ti kɔn tin la Sudani. Ci ko̱r mi di̱t ti mɛn cia liŋ duno jɛ rual dan ci tuɔɔk, jɛn go̱rä de nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn bia tekɛ mal banɛ mi jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.